Asini roha dihamu doho dame nasihat Tuhan di bata amata. Doho nasian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani di bata turpu jamita. Di partang yang ngata di bagasa manugoton. Hobar tunatar surat. Di almanak ni huriatta. Ima siap pasalmen. Siap 22 ayat onom. Songonom madidok disi. Tung nabalga doaka jadi-jadiamu ale Jehovah, bagas situ tudo akka pikiranmu. Di bahasa Indonesia didok, betapa besarnya pekerjaanmu ya Tuhan, dan sangat dalamnya rancangan-rancanganmu. Tung nabalga doaka jadi-jadiamu ale Jehovah, bagas situ tudo akka pikiranmu. Ima sahatna. Hamu kadongan saha porsiaon nahina holongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Dakso tamahita madok mauliate di manugoton. Dina pinataripar ni Tuhatta hita. Siap borongin hahulumoni tuarina tiur arenai baru di bagasan las niroha. Torang niroha dohok torang ni pikirak kita. Alai marhiti hatani tu hatta dipaingot mahita. Asalam ubagas upaltak jelam tunal-nalna di bagasan rohata pikirata nang di bagasan hapor seota mamereng akka nabinahen ni dibata, mamereng akka pasu-pasu ni dibata, na pinasahat na tuhita pinaborhat ni pangatusion, pinaborhat ni pamerengon, doho pinaborhat ni hapor seau ni mahita, maka tidakkon hinabalga hinabagas doho hinabidang ni asini rohani di bata di bagasan mulut taon. Sia dia do berengota, sia dia do atusatta, jala marhitiaha do hita makka porsiai, hinabalga doho hinagugu ni di bata, jala pinaborha ni hita lam tugu makka porsia ibana, ima marhiti akka jadi-jadianna na humalia kita, marhiti jadi-jadianna na adong di portibion termasuk panopaun ni dibata tu hadiriot taun. Aitung hadiriot tope mulota husor mulai sian organ si majujung satu orga partoru si majujak taon. Ay mulota coba merenung kanon. Sungguh luar biasa. Habisuhon ni dibata. Parbino Tuhan ni dibata. Lau mano pahita. Begitu sempurna. Sikop si tutu. Molo tawereng 2 mata. 2 si pareon. Sada pamangan. Totu holam marhiti sadiri pingadi paingot kita. Naing gudang. Mamereng dohok marsiajar. Naing gudang manangihon jala sian nabi nerengi sian nati nangihoni betul-betul ma tapa husor jala tahan muluhon dungi tahatahum ma akka nabi nereng akka nani ida dak sudi nadingkan nabi nerengi dak sudi nadingkan nabi negi alai saringom mai dungi hinatahom ma unang kabi gumurang makkatai unang kabi guru nga memeritahon oti marsiajar, oti mamereng. Alai justru diajari kita marhite pengalaman, marhite parnidaan, marhite parbinegian. Gak bisa ada parsiajarat doi, alai tasaring ma akka nata bigi nata tangi hodok nata berengi marhite panindangi otan. Allah dihamok kadongan marhite turpu di bagasa sadiro dipaingo dohita tu sada ilustrasi. Ima dihamajuan ni zaman.
dohok teknologi, adong sada kelompok orang-orang yang pintar, yang sudah diakui dalam bidang keahliannya masing-masing. Allah di sada tiki, Roma nasida, madapotun di bata. Di dokma, Tuhan, marhiti akka parbinotoan, doho akka ilmu na adong dihami, nung ngabuy hami, lau manopa, songopano paumi, dungi di dok tuhat tama, buama parjadi ni i, bui ho mangulahon, songon nahulahon ni, ala di dok akan apis taroma, bui do, rotu hat tama dok, atong top pamajolo, jolma songopano pauki di jolma. Dungi dicoba akan apistaroma dengan ilmu na dimiliki nasida, lau manggana membentuk songon nabina ini dibata siatano jolmai. Alaido di batama soho unang buat tanoki ai tano na hutop padui jolo toppa matano diho siatano natino pamima toppa jolma mulubui do patupam. Hamo kadongan mereka tidak mampu menciptakan dunia, menciptakan tanah. Alai hanya kemampuan mereka menciptakan dari yang ada menjadi ada. Justru merubah bentuk yang diciptakan oleh Tuhan do. Tu sada situasi nai baru. Allah ni dangarung nabui hagi jakonota. Dangarung nabui pangasahonota. Alai marhite turpu di bagasan sadarion. Justru diajak duhita hamwa kadongan di bagasan haserepon. Di bagasan kaporseaon, di bagasan ketulusan, maka tidakon betapa besarnya pekerjaan-pekerjaan Tuhan dan sangat dalam rancangan-rancangannya. Dang buita atusi marhite utoh-utok, dang buita atusi marhite parbinoto tersendiri, hanya kita tahu dan mampu melihat dengan iman. Berhak mahita mangula akka ulauta di bagasan pandongan yon di debata jalasian akka ulautai tahati dakoma tung nabalgado akka jadi-jadian di debata. Amin.